throughout this series tayo itinapalpalabas nga bulan. It has always been mentioned nga iti mangisalakan lang iti kararwa ti maysa nga tao ket it is only by faith kini Apo Dios. And I never change my stand on that matter. I am strictly grounded and I will not move my conviction iti nga banda. Nga ti mangisalakan ti tao katawan sa bali noan lang ay ti pudpudno nga pamati kini Kristo Jesus. And the question for tonight is this: Pastor, how can I express that faith kini Apo Dios? Because kaduan ti daduma away na kadagiti daduma nga nakakatungtong ko tinapalabas kunarapi man, Pastor, inawat ko na ni Apo Dios idi Sunday nagkumulgarak. Inawat ko na ni Apo Dios idi tsimpo nagpabautisarak. But let me tell you this, that is not how iti suro ti Apo no kasatnu nga iti maysa nga tao ket umawat kanya nga manubot ken mangisalakan ti Apo. Nuhaan nga di kumulgar, nuhaan nga di bautisar, then anya nga rod, Pastor. What does the Bible teach about this matter? Iti Romans chapter 10 verse 9, the way we express iti saving faith kini Kristo Jesus is by this. Kuna iti Romans chapter 10 verse 9, that if thou shalt confess with your mouth the Lord Jesus, and shalt believe in your heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. The Bible says, kunati sa ti Apo, that if thou shalt confess, it is only by mouth confession. We express iti saving faith tayo kani Kristo Jesus. Han nga mabaling ako nam lang namuam, you need to express it. You need to express it from your mouth. And the Bible calls, and the Bible will also teach us nga, by a mouth profession or a mouth confession, you admit that Jesus is the Christ, the Lord. Isuna kat Dios. Isuna kat haan nga nababang nga Dios. He is the Lord. And hamula nga patyon nga isuna kat Apo or Dios. The Bible also tells us nga patyon tayo nga isuna kat nagungar, referring to his death, his burial, and he rose again because he did that because he is the only Savior nga mabalin nga maisalakan iti tao. And no kitaan tayo iting verse nga nito it is not enough for you nga amuom no sino kun anya ti kastam nga mangawat kanya na. The Bible tells you that you need to confess, ibagam, admitaram di sangwanan ni Apo Diyos nga isuna kat Apo, isuna kat mangisalakan, jay trinabaho na jay cross kat umanay nga mangisalakan kanyan, and ibagam di jay nga nagapu, iti pusum, because there's a tendency nga mabaling nga ibagam di jay kini Apo Diyos. There is a possibility nga mabaling ako ng mga nagapulang itingiwat mo, kasla iti demonyo, he believes that Christ is the Savior. The devil believes that ada iti hell, ada iti heaven. But uri no kunatay nga mamati iti demonyo about these matters and correct understanding na iti doctrines na about this matter, the devil will never go to heaven. And the same thing, kastamat kada tayo nga anak iti Apo. Kuna ni Apo Dios dito masapol nga ipudnom. Kanti panang ipudnom kat nagtaod, nagapu iti pusom, naawatam. Ada ti panang sincero nga panagadmitar mo nga agpaisu. Sikat at managbasol. Nga ti kasapulam kat jay inaramid na jay kus ti Kalbaryo. Mabalin mat nga ikararag mo nga Apo Dios awatak sika na mga nagtao di ti pusom, haan mo nga mabalin nga maloko iti Dios. Kuna iti sao ti Apo, masapul. Nga iti maysa nga tao, ipudno na, nga nagtao di ti puso na. And he is not referring iti kumulgar. He is not even referring iti panagatindar iti church. He is not even referring iti kunatayo nga panag-aramid iti sangapulong abilin, panangipudno. We express iti saving faith nga dito by confessing from our mouth nga nagtaod iti puso tayo nga patiyem
nga isukat mangisalakan. Ay baka kamum lang isuna, namhan mo ngayon pudno. Kung natisaw ti Apo, hanggang nga naisalakan no kasi kapsat. Masapul nga namuam, nangag mo, namuam, ipudnom di jay, ibagam, ibalikas mo, nga nagtaod iti puso. Kat kung natisaw ti Apo jay kunana, thou shalt be saved. No ti may nga tao kataramidan na di ay, ang alukluko na ito'y, isalakan iti Diyos isuna. Iti tuloy na nga bersikulo kunana to'y, verse 10, for with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Babaan iti nagtaod nga puso, nga panangi pudnom, haan nga iti ministro, haan nga iti may nga mga kasabaan, haan nga iti kaslamay sa kanyak nga pastor, ang asyap ti mangisalakan kanyam. Sino ti mangisalakan nga pangipudnuam? Ni Kristo Jesus lang. Kung nati sa ti Apo, isuna ti pangipudnuam. Ibagam ti sangwanan ni Apo Diyos, nga ni Kristo iti mangisalakan iti biyag mo. And kung nada din, no nagtao iti pusom di ay, haan nga barang-barang nga ibabainda ka ti Apo. The Lord will respect deta nga ipudnom kanyana. The Lord will honor deta nga ibagam kanyana, nga isuti mangisalakan mo. And actually, kung nana pa ijay, in bagati scripture ti verse 11, for the scripture saith, whosoever believeth on him shall not be ashamed. Hang ka nga lugi, hang ka nga nasaur, irisig gain, ganansya di jay kanyam. Haan ka nga pimpiman, because tisawon ni Apo Diyos ko na you are really saved the moment you have confessed from your heart that Jesus is the Savior, the promised Savior, and tinaramin na di krus ti Kalbaryo, it is indeed the final and the sufficient work na mangisalakan kanyam. And anya ti kastam, kung natisaw ti Apo, sino ti umawat? Verse 12, uray sino ti umawat? May sanga Hudyo, may sanga Hintil, nabaknang, napubri, gardinero, negosyante, kung natisaw ti Apo, awan ti pilpilin na. Ti kasapulan lang iti Diyos, si pupuso iti may nga tao. Nga admitaran na nga kasapulan na iti Diyos, nagbasol isuna, nga ti kasapulan na kat di trinabaho ni Kristo Jesus, nga iso ti mangisalakan kanya na. Anya ti kunati last nga verse, whosoever shall call upon the name of the Lord, no sino kada kay ti umawag itinagan. Amin mat kat imawag, kahit nasawan dinagan kat patsin na di trinabaho ni Kristo Jesus. No sino kada kay timang anay, di trinabaho ni Kristo Jesus, so tikat na kasawan di jay. Nga ni sunay, timang isalakan, kung nati sa ti Apo, nga isuna kat Apo nga mangisalakan, he shall be saved. Nagpintas nga bersikulo na ito nga verse iti Roma, chapter 10. Mangitad namnama kada tayo, nga nupudpudno, nga inawat mo. Nangag mo ti minsay, tinapalpalawas nga bulan, nanuhan mo pala nga inpudno, kapsat, hangka pala nga naisalakan. May salakan kalangan, no ipudnom, itingiwat mo. Kalpasan nga nangag mo, pinatim, ipudnom, itingiwat mo nga nagtao diti puso. Nga talkam, nga ni Kristo Jesus, iti mangisalakan mo. Kalsat, di jay, kahit kung pakpakasya kanya. Nuhan mo pa nga inarami di jay. Nuhan mo pa nga tinalak, kan inanay, kan nagpakaasi. Kasat nung ay salakan da ka, no ang kang agpakaasi kan admitaram nga kasapulam iso na. Ti pakawanan lang ni Apo Diyos. Kadagay si pupuso, nga sincero, nga agpakaasi, itiasi kan panakay salakan. Kapsat sayang. Sayang iti minsay nga magmag mo. Nuhan mo ngayon pudno. So masapay kuma, ipudnom, i-confess mo, admitaram, ibagam ti sangwanan iso na, sangwanan na. Nga isuna ti kasapulam iti biyag mo. Hanga siyak ti may kararag kanyam. Ni sikati mangipudno kanya na. No talaga nga pudpudno. Nga kahit mo talkan isuna. Nag-utang kan tupay kat amom ti bagam nag-utang ka no kasasapulam. Nagbulot ka ti kasapulam. Puskulam ti rupam tapno ibagam di karwam kan karubam. Tata, pagtungtungan ta ti karawam. Amom mo ti bagam. Ti kahit na lang asawan hanga nga sinsiro nga kahit mo may salakan. Iti sincero nga na isalakan, kahit na may salakan, umasidag iso na ti sangwanan iti Diyos. Nga sincero iti panunot na. Nga napnuan iti talak, nga nagtao iti puso na, admitar na kanibaga na ti Diyos.
nga di naramin ni Kristo kat isu ti kasapulan. Adda ti panagpakasin. Kapsat, manon nga records tayo itinangag mo. Sa apay kuma, ipudnong kanya na ti panagbabawim. Ibagam kanya na ti pamatim. Katalkam ni Kristo Jesus nga manubot kung may salakan. Mamin ano nga ramidam di ay? Maminsan lang di ay. Kung nati sa ti Apo, maminsan mo nga ramidam di ay. Talkam ni Apo Diyos. Kung nati sa ti Diyos, isalakan na ka. Malagip mo di kriminal di krus ti Kalbaryo. Anmat nga napintas ti kararag na, may sala nga sentence. Kuna na, Lord, forget me not when you go to paradise. And kuna ni Apo Diyos kanya na, ni Yesu Kristo, today, you will be with me in paradise. It's just a simple prayer, expressing iti faith na kini Kristo nga isu di maruray nga Misaya, ti panagbiag da. Nga ito di na ipadto nga maruray nga Misaya. And God honored. God did not let him down. He was not put to shame when he confessed his faith. Nga daytoy nga kadwak nga nailansa, daytoy di urayan nga nabayag. Kapsat, ano manay nga mo? Ipudnom dayta nga pamati. Nga nagtao di puso. Kapsat, pagpakasya kanya. Sapay ko ma. Tay consider mo kung na-examine namin iti pamati mo. No aday ti namin pinsan. Nga sinsiro, kung napudno, kaya nawat mo ni Kristo Jesus iti biyag mo. Tadi dyan iti kasapulan tayo. No talaga nga pudpudno, kakayat mo, gamisalakan. Good night, kapsat, and God bless.